jani merusak rumah tangga, Bang. Apa? Ketara. Ada belut. Ah! Ini pura, ini pura. Sudah mengkerut. Di bawah perut ada perkutut. Sumping bantal. Patuh. Aduh, aduh. Patuh. Lihat sumping mana, mana. Nah, kan. Sa dua tak mara kebita bara mara jelang tak tak. Tak, tak, tak. Lentak, cukup pedang, pedangkit, tangkit. Aja. Mon, am, sumping. Pu! Hei! Pu! Hei! Ih! Pu, pu. Pu, gitu nih, Cai. Pu! Hei! Pu! Hei! Pu, pu! Hei! Pu, pu! Nyetrum, Bung. Cing, cing. Kadang nya, kadang sing nih. Aja. Dadah. Nah. Nah. Bingung nah, Banci. Aja. Kamu semangat, raga kan semangat masih. Aja. Cek. Aja. Suksma majeng ring penabuh. Puk Selah. Oh, Puk Selah. Puk Selah. Puk Selah itu terdiri dari dua kata. Iya. Adi milahang abu limo ya. Aja. Hebat, penabuh keren. Puk Selah. Saking Sanggar Puk Selah, Banjar Kegadun. Kabupaten Gianyar. Ah, aduh. Oh, Badung aja. Saking Kegadun nih. Hah? Blayu. Oh, Blayu. Aja. Penabuh saking Blayu. Tabanan. Penonton saking napi? Badung. Badung. Gegodan. Gegadon. Oh, aja. Bading-bading aja. Cing pang telu ngayah dini nu kan sabadan. Aja. Yang penting ané ngalih sing engsap. Nyén? Patut Surana. Nyén? Patut Surana. Aget sing Patut Serina. Ih, aja. Setiap pementasan ada perkembangan yang sangat luar biasa, tetap sing. Yén né sing perkembangan, men pengurangan. Jadi gitu. Yén pidan terpalik ke ditu jani tengah. Aja. Karena sing dadi ditu raga ngoyong. Adi gitu. Bypass. Harus neked dini. Ke dini gén dadi. Pas. Lah, né makarpetan, jani materpal, ada kemajuan. Kenapa jani dikurangi uling monto dadi moné? Kenapa? Karena sing misi rejang né cara pidan. Aja. Ané pesu jak liu. Ané jitné gedé-gedé. Aja. Né dini misi ngapal malu. Ah. Banyak pemajalah misi kena. Aduh, yang pelit. Langsung ingetang, ané C yo né, ané C. Iya, gitu. Ané Céna yo né. Ibu ané Céna. Oh, né kayaknya ibu né ngeling né. Sing ibu né ngeling. Oh, ngeling kan. Terus sing ngeling. Mana kan? Tuh Cindo adané tuh. Apa Cindo? Cina Indonesia, matanya sipit, senyumnya manis. Oh, keturunan Cindo. Mbah awak Cindo berarti. Cindo. Dia Cindo. Maru bangun kereng kéné. Sing tekiap. Gempel matané. Aja. Sing nawang. Eh, Gus, ada yang ada, Gus. Nyana ulu. Né buané cang héran. Héran kéngkén. Pidan seingat cang ngigel dini nak karpet. Kaprét. Wéh, karpet. Jani terpal. Terpal. Berpikir cang. Adi. Né kal ngigel apa kal nyemuh jijih gitu. Nah, 11-12 lah. Oh, gitu. Aja, di Jogja ngalih dekorasi alami luar biasa. Misi bungan bongkot. Kan bungan bongkot. Nih, apa nih? Siapa sih tawan sih? Nih, don apa nih? Itu palem tuh. Aja. Aduh, palem kéné. Adi palem, palem niki, Bu. Aja. Bu, ibu dini terus nyana ke Jumat takonin. Bu, ya kan? Aja. Apa darah nasi? Aja. Cai itu gara-gara. Bisa liu makento bapak-bapak kini mani. Adi. Bu, sing masak? Aja. Nggih. Alon-alon, wénten Syahrul Khan taler ngerauhin. Tapi kesibukan. Beliné ané delodan tuh mari. Inggih. Baju putih, saput kuning. Uli joh cara lantasan, Bu. Sing aé. Dia nak gitu, nah. Aja lu. Aja di Juni ngatur raya tuh sing dadi ngawang-ngawang geng. Aja bes bumi Badung tuh. Badung nih dalam rangka perayaan HUT ST Samita Dharma. Dah tuh lén. Oh, lén tuh. Terus spanduk uling pidan kadén. Aja. Itu acara pelantikan pengurus. Pengurus. Oh, periode 2006-2029. Yang jani lén. Jani lén. Acara pelantikan Ida Betara. Adi pelantikan Ida Betara. Ida Betara nak melantik masih inget. Oh, misi melantik masih? Iya. Nanti apa? Dilantik, iya cocok sing melinggih dini, yang sing cocok ganti pelinggih sing pura. Oh, gitu. Sangkal aduk, wah, apa namanya, upacara ngenteg linggih, né bo pinaka pelantikan Ida Betara. Tuh. Masih yun. Kan? Mirip. Awak mau kenyal ngugu kada nak saja. Sing nawang apa ya, Pak, ya? Aja. Tapi diastun jani panggungnya agak berkurang. Benar. Sing masalah. Sing masalah. Yang panggung berkurang sing masalah, dekorasi berkurang sing masalah. Adi kita. Yang penting semangat Ida Dané sareng sami tidak berkurang dari pertama ngayah driki kantos mangkin tetep semangat ngajegang seni lan budaya Bali. Benar. Ini dan apa? Juga jumlah Ida Dané itu tetap. Aja. Yén kati to milu berkurang, bahaya. Cengajak lelima mabalih. Eh, nih, aja. Penonton nak tetep. Oh. Tetep kéngkén? Tetep monéan kayang né bajang-bajang gené tetep. Ada cek yo. Oh, halo, Mege. Iya, aja. Tuh, maru yo. Aja, nu masih monto gedéné. Idan monto masih. Dilah tetep pokok. Tetep berarti. Mbok tetep menjadi idola awak. Enggak. Mbok tuh tipe cewek mahal. Mahal, kan? 3M. 3 miliar? Sing. Man? MMM. Apa tuh? Mental, mentul, milaha. Cai, aja. Pokok jatuh cinta awak jam moto. Mau terbang ke mana, ke kahyangan? Tadi terbang aja. Tuh, di nganggo sayap gitu. Sing sayap. Apa nih? Itu selendang kan ada. Oh, selendang. Benyok yang jangan tuh selendangnya cang kalau dari Jaya Pangus. Eh, Jaya Pangusnya ada nih. Jaya Prana. No. Eh, sing. Bener apa Jaya Pangus? Sing. Kala gondang. Raja Pala. Oh, Raja Pala. Raja Pala, Ci. Memaling selendang. Memaling selendang dedari. Meli aja koné dong maling. Sing. Adi sing. Harus ngemaling. Jadi ini memaling ya nyak apa kekurangan. Mboknya ajak-ajak nih, Mbok. Nya. Apa kata, apa? Mbok jangan gitu ketawa, wah. Mbah awak merumanin siden 5 hari yang lalu. Mbah kan nya Mbah Dukun. Dadong, dadong lengah. Oh, dadong gitu nih. Dadong awak di Balai Banjar ada bondres. Tuh begitu kedek cara mbok. Iya. Ben 5 detik pingsan. Ada iya. Sing kuat ngadep bonkah pediden. Itu kan dadong, Ci. Tuh. Mau mako kan, yang dia kan sing. Nah, tenang. Takona. Apa tadi jawabannya? Eh, yo, ini suami aku gitu ya. Bani ci. Bani ci. Ngelah kurenan Harry Potter. Apa Harry Potter? Man. Harry Potter. Ada bawa Harry Potter. Helikopter. Ampura. Ini nak timpal awak usah. Béh, prajani timpal. Ya, ampura magaya. Tapi kalau mau nggak apa nanti di belakang ini. Di sana ya. Sing ngaé, ya. Tapi yén nyuang mbok to si tuyuh sing kuanga tuyuh. Adi? Oh, yén nyuang mbok to misalkan ada raina jani. Kéngkén né? Oh, kan yén mbok to majalan pasti agak kéné. Agak makinyu aja. Ah, tingalin yén ngawa. Pasti kéné ya. Apa yo gaé jak telu né gitu ya. Oh. Yén mbok Upin dan Ipin. To yén mbok to yén bang majalan pasti cara ibu-ibu PKK né ngaba kopi tuni. Kéngkén. Kéné makinyu aja cap. Yén to ada raina cara jani. Sing tuyuh majejaita. Man? Celepin busung jit bisa geboga pesu. Sing ngaé ada jit celepin busung gebogan pesu. Nak kéto pengibarat. Upin dan Ipin. Makanya sing rugi ngejang terpal né anggon pembatas. Karena jani to pementasan beda. Bo pang telu ngayah dini. Hah? Né pertama bondrés biasa. Bondrés biasa. Né kedua prembon. Prembon. Né jani meningkat jadi caronalang. Caronalang. Calonarang. Oh, to bo calonarang. Oh, gitu. Dan Gus né tetep sing ngudeng. To né rané cang pang telu ngigel dini buka pang telu sing maudeng. Aja, di mana udengnya, Kakak? Di sana. Siapa yang bawa? Mama. Siapa nama mamanya? Siapa? Oh, si awak ada nak ini bahasa isyarat rasanya. Iya. Cai. Kan sih. Aja. Oh, iya né jol. Gua ngenah dong. Sopo? Yang coba ya, Bos. Lén. Oh, milu ngejang udeng pang ketarang sing maudeng. Ai, ai. Ai, ai, ai. Eh, cerik-cerik homo né. Sing homo, né sing wani homo wani. Né artin you tetep setia berteman sampai kapanpun. Astungkara. Makanya mani yén né mani cita-cita you polisi, oh? Né otomatis harus setia. Apa? Dadi maling. Cai kéké kena cai né antem cang aslinya. Man, ini ada polisi, di bisikan maling. Man, ini ada maling luung. Iya. Ada nak cita-cita dadi maling. Nah, né sing nawang apa, nah ada bacaan maling maguna. Né kéké madan maling maguna. Maling. Bin lewat lantasan. Mantap, bro. That's right. Maling maguna tuh artinya yang di bahasa Indonesia kan tuh maling yang berguna. Maling yang berguna ada ya? Maling yang berguna tuh kéngkén. Kéngkén. Satu, ada maling berguna yang namanya ngemaling kesedihan. Nah, Kéngkén carané? Oh, ngemaling kesedihan nak, misalkan yo ngeling, maling kesedihan, kéngkén cara hibur yo pang dadi orang yang murah senyum. Tuh ngemaling kesedihan nak. Kedua, Kéngkén. Ngemaling kelacuran nak. Ngemaling kelacuran anak nah, kéngkén. Ngemaling kelacuran nak, ajain yo berbisnis, ajain muka lowongan pekerjaan, pang dadi yo orang sukses ke depannya. Tuh maling maguna. Oh, cita-cita yang mulia. Benar. Yén you maling seken tuh kriminal deh. Apa? Kriminal. Kriminal. Tuh, Bu. Yén ngemaling kurenan anak. Oh, dadi yén sing tawang. Cai, aduh, aduh, ge. Kurenan. Tapi yén ngemaling kurenan anak, nak sing kéngkén sebenarnya. Aduh, unduk. Iya, seken karena mamitra tuh sing jelék. Jelék, Bu, jelas jelék. Adi jelék. Merusak rumah tangga, menyakiti perasaan orang lain, jelék. Sing ada nak mamitra tuh merusak rumah tangga. Badah né merusak ngapa? Ada. Sing ada. Ya nak mamitra tuh pada demen sing merusak rumah tangga. Ané merusak rumah tangga nawang? Apa? Ketara. Coba sing ketara sing mungkin cerai. Oh, berarti né cerai tuh lihat ketara. Oh, makanya ada anak kasus, ada bunuh diri. Oh. Ulian ketara mamitra. Sing ada ulian mamitra. Bunuh diri tuh. Ada nak gantung diri, ulian ketara mamitra. Sing ulian mamitra. Sing ulian mamitra, ulian ketara. Menugun né iban lagi meli tali kal bunuh diri tuh, percobaan bunuh diri ulian ketara. Wes. Orang ci dini dia. Ci privasi né bedé né. Nyesel cang curhat ya, Ci. Makanya sing dadi. Terus sing ketara. Mana, Bang? Lepetan. Oh, ibu-ibu dini orang. Oh, alan, alan, ku, ku. Tuh kunyit ada tuh. Ku, kunik. Apa? Kunik. Adi kunik. Cenik, cenik. Oh, iya, ku, ku. Mangku cenik, kunik. Oh, karena mangku yang nganggo, apa namanya? Oh, apa namanya, saput kuning? Hah? Kunyit. Oh, iya, mangku cenik, kunik. Kunik. Oh, yén mangku anak-anak, kunak. Kunak. Berarti ada mangku anak-anak, jak mangku nak cenik, berarti kunak-kunik. Men yén ada dadua lantas mangku lanang, mangku lanang, kunang-kunang dah ya. Aja. Yén mangku alit apa? Kulit. Yén mangku kusamba? Kusam. Berarti yén ada mangku alit uli kusamba, kulit kusam kan ini. Kurang skincare mangku. Ah, he, he. Mula kéto, uli dija saiban? Denpasar. Oh, mula kéto di Denpasar. Juari ngigel mai ke Badung. Berarti nak Denpasar kéné ya di pura. Kulit kusam, kulit kusam. Nustir, nustir. Apa dong? Nunas tirta. Cing, cing. Sek. Oh, sek, cing. Men. Ci mani yén liwat ke Denpasar, ci lelep cang nasi mana dong, ci asal. Wes, ijo. Lelep, Bang. Apa lelep, Bang, tuh? Jakan. Oh, adi lelebang dia. Nasi tuh lelep. Iya, tuh lelep. Oh, leb-leba itu nak lelebang. Eh, leb-leba, dia leb-leba. Wih, leb-leba. Men. Coba sing ada benar aja dua. Men apa? Jaya apa lagi? Lelep. Lelep. Jaya apa? Leleba. Wih, leleba. Bangli paling benar. Apa? Leb-lebang. Nah. Cina lagi ngelelebang timpal dija. Waduh. Tukad apa? Tukad Badung. Oh, nyilih cai tukad ke Badung anggon ngelelebang timpal. Wah, miskin sekali kamu. Sing lah tukad di Denpasar. Ini kodong ada semeton Badung, orang terima kasih lu pengemang ide tukad. Masa di Denpasar sing ada tukad Denpasar, tukad Badung kanggo. Ih, dalam nah. Kasihan sekali kamu, nah. Ada pantun buat kamu. Apa? Lele, lele, ikan ubur. Ubur-ubur ikan lele. Oh, mabading. Mabading. Ubur-ubur ikan lele. Apa? Miskin le. Aha, he, he. Ajumang-jumang leb-leba timpal no. Nah, ini moro. Ini tila masih jeget cara pida. Ajan. Ajan. Nih, san bocah ngai gagal fokus. Adi, adi. Melembah nyonyon. Om sudah mam suaho, om mati sudah mam suaho. Cing, ujang tuh. Melukat, melukat. Aduh. Butlat laha bujujur galar. Ampura nika, Mbak. Anjan. Ci dia mau genep ketaran, ci ada dia pementas cara jani. Engen. Ci ujang ada, engen. Nggih, Pak. Nggih, harum-harum. Oh, niki mah dua hari nika. Nek kunik berubah dadi kunyang. Dadi kunyang. Mangku menyang. Kunyang ngene nih. Bino-bino. Bino-bino lagi ngeleleba. Ngeleleba timpal wak tukad manyilih. Mani awak leleba ditu di tukad Badung, mati lantas awak kekeng kena. Tanam. Dijo. Di setroe. Setro apa? Hah? Setro apa? Setro Badung. Mi kaya kan kalau nanam timpal nyilih setro ke Badung. Aja, mau sing lah apa? Ini pedalem nah. Aja. Miskin le. Eh, lengah, Ci. Apa? Ci sing nawang apa, Ci? Sing nawang apa-apa? Eh, Badung dan Denpasar tuh beda, nak dadi besik. Eh, marang ngigel ke Badung berjani dadi besik. Aja. Bu, terima kasih malu. Sing tawang, Ci. Eh, apa terima kasih, Ci, sejarah sing nawang. Oke. Eh, cang orang Ci Badung dan Denpasar tuh dadi besik kenapa? Apa? Karena adanya perkembangan zaman, Bali itu harus memiliki yang namanya ibu kota, makanya dibuatkanlah ibu kota yang namanya Kota Madya. Dibuatkan kota madya disebut Denpasar, makanya Badung dan Denpasar itu terpisah jani. Adané Tukad Badung, Peken Badung, Setra Badung. Kenapa tidak dirubah agar menghormati yang namanya tonggak sejarah leluhur? Gitu. Yang menghormati sejarah. Sejarah leluhur, cai sing nawang apa? Put, kadén ci, kadén ci sing lah hapusan Denpasaré. Sing miskin yo. Sing miskin yo. Kayak ternyata kayak ke peken ngidih ke Badung. Aja apa kan Badung? Enak menghormati. Menghormati sing miskin yo, iban sing nawang apa. Pidan Badung dan Denpasar dadi besik. Dadi besik. Gitu. Makanya peken Badungnya di Denpasar. Tawang sangkal gitu. Kéngkén? Miskin. Mas kan miskin tuh udah gitu. Apa sih lah? Eh, cang yén ngalih gitu mula ya orang ci Badung Denpasar gitu. Dodong ngono. Uli cara jani nak udiang nih. Napa? Nak Calonarang, yén cerita Calonarang yang ada di Denpasar nak liu. Liu. Wetné liu. Sombong, cai. Sing cai sombong, cang mula kenyataan ngelah cerita. Eh, harus seken jit mekingkan do. Pok kanan kiri, kanan kiri. Cai sombong, wih, meriki mangkin kunyang. Pukul nané. Entem, entem, lelebeng, lelebeng, lelebeng. Cai besombong. Mai cai ngigel ke gumi Badung, aji ci ngakuin cerita Calonarang. Cerita Calonarang aniké ngakuin ci jelema Denpasar. Aja. Eh, cang orang Cina. Apa? Eh, nah ada cerita Calonarang yang memang asli dari Denpasar, Dor. Niken. Tuh, ya, eh. Cang perlu bukti. Ci taén ningeh cerita Calonarang yang madan berjudul Gregek Tunggek. Hah? Gregek Tunggek. Gregek Tunggek. Hah? Gregek Tunggek nih geragak gregek tuh. Apa sing tawang ci? Sing Gregek Tunggek tuh jenik yén ané gedéna Gregek Tunggak ada. Eh, sing nawang apa? Gregek Tunggek. Gregek Tunggek. Oh. Itu terjadi di Jo. Di Jo. Di Kesiman terjadi, Dodon. Kesiman apa ngelah? Denpasar. Ada, ini sing nawang apa? Kesiman Denpasar ngelah. Apa ci sing nawang, Dodon? Ada. Denpasar terjadinya, Dodon, di Setra Kesiman, pang ci nawang, Dodon. Setra Kesiman, pang ci nawang. Désa, Désa Sumerta. Désa Sumerta. Apa ngelah? Denpasar tuh. Denpasar. Nomor besik tawang ci. Nomor dua. Apa? Ada cerita né madan cerita Legu Gondo. Legu Gondo, sing nawang, po. Legu ané ngamah-ngamah gondo. Legu medagang sayur ijo do. Dia, Mas, Legu Gondo, Legu wortel gitu. Sing, néné kéné to, né kemung dini to di bawang to. Oh, Legu Gondong kenapa? Tuh, orang Legu Gondong tuh Legu Gondo. Aja. Legu Gondong. Legu Gondong. Oh, ciri-ciriné pang ci nawang. Engkén? Menas celuluk. Nas celuluk. Baong gondong. Baong gondong. Mawak legu. Aja, jit sampi. Sing gitu. Aduh, nas celuluk, baong gondong, awak legu, jit sampi. Mana apa jit dia? Jit legu. Oh, jit legu, jit legu. Salah awak. Aja. Ci nawang ci. Eh, terjadinya Dodoné itu di Sanur. Di Sanur. Di Setra Madura. Di Setra Madura, di samping warung Madura. Ada warung Madura zaman tuh. Aduh. Ngok tembus. Sing misi. Di mana kejadiannya? Setra Madura. Apa ngelah? Pak. Badung. Apa ngelah, Pak? Apa, apa, Pak? Wah, iya, biar metakon. Aja. Apa ngelah? Denpasar ngelah, Dodon, Sanur Denpasar ngelah. Denpasar. Oh. Mara dua ci lah cerita apa sombong, cai. Liu cang lah yang cara di Bangli kan cerita ci dong ngedeng. Penantang, cai. Bangli orang ci sing lah cerita Calonarang. Kan cerita ci. Eh, beng-bengan kuping ci nah, lemo Denpasar. Kan. Ci taén ngelampang balian Batur. Taén. Tuh balian Batur tuh dija lah cerita. Bangli, balian Batur. Batur tuh ada di Bangli, di Kintamani. Bangli tuh lah coy. Aja. Di balian Batur tuh, Batur dija Kintamani, Kintamani Bangli tuh lah coy. Oh. Eh, orain yo, orain. Ci lemo liak barak ci, mau uang ijo ci. Sing ambu uang, butlah beli saté sia. Sing meruang ijo, gitu maksudnya, meruang ijo. Dija ja dadi, yang penting benar. Eh, tuh lemo sing benar, Dodoné tawang ci ke balian Batur tuh. Nggih. Ada né Dodoné dini terjadi di Puri Mengwi, Dodon. Mengwi Badung ngelah, apa ci sing nawang? Aja apa sing nawang? Nak Mengwi tuh. Sing nawang apa orang? Apa ngelah, apa ngelah? Badung. Dija kejadian. Puri Mengwi. Di Puri Mengwi. Hah? Men adi balian Batur adané, apa ya di Mengwi sih balian Beringkit nak ya adané. Aja. Ayo di Badung kan balian Beringkit yo. Orang ada sampi. Aja. Aja, aja ketawa. Cai si balian Batur tuh di Mengwi. Ci mara tengen nawang tutur. Men? Adi bisa ke balian Batur tuh madan ki balian Batur. Kenapa? Pidan mula ki balian Batur né abdi kerajaan di kerajaan Mengwi. Benar. Begitu pidan sing sakti. Tapi ada keinginan dari Ki Balian Batur untuk mempersatukan Mangupura ajak Semarapura. Aja. Kéngkén carané nunas panugrahan kemu ke Danau Batur di Bangli, tedun Déwi Danu, bang panugrahan sangkal madan Ki Balian Batur. Aja. Aja, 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 aja. Yén sing nak Bangli bang panugrahan sing bak sakti Balian Beringkit itu. Yén ci nak Bangli bang kesaktian sing sakti Balian Beringkit itu. Sing ngomong apa? Cai mara yo. Apa? Cai bén kemu, bén mai, cai ngelah cerita di Negara. Ih. Ih, Ani. Adi. Biar sing ngelah awak cerita, né dini nying ngemang cerita, né jani. Nyén. Ih, nyén bisa tuh di belakang. Sing nama judul cerita sini. Eh, ané jani tuh bu awak takoné awak bu apal cerita né jani anggo. Apa? Hampus Rarung. Tawang ci lah pané. Eh, awak biar sing kain Calonarang di Negara nawang cerita. Oke. Nih, Kautus Rarung, bo. Bo. Kautus Rarung tuh, ada Rarung ajak Kutus. Tunda mai. Gitu. Hah? Oke, oke. Kautus Rarung, ada Rarung jak Kutus tunda mai. Ada ajak Kutus? Menin jak sia ke sanga dada. Injak dasa ke dasa. Kadén ci sasih ci Rarung doang. Menyé tuh. Saya lu melengah. Kautus Rarung tuh Rarung yang diutus. Oh, sing nawang apa? Eh, Rarung yang diutus. Kutus ora? Cai orang. Aja. Eh, dijo né mamarka tuh di Kediri. Oh, makanya penabuh uli Tabanan. Karena Kediri busa, baru busa kelewatin tuh. Awak ngai cerita Kediri Raja tuh di perempatan. Eh, léak barang. Nawang cai Kediri Raja. Dijo tuh. Yén tuh Kediri Tabanan, Kediri Raja tuh di Jawa, di Jawa, di Kediri. Oh, di Jawa né di Tabanan ora. Sing nawang apa? Eh, Kediri Raja di Tabanan, bukan. Dah, cedok, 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 kondal galah. Ini. Kediri Raja sih. Ngene. Cedok. Sing nawang. Nal pun nal. Ngene kau-kau. Lar begalar. Oh. Sing kena men cai iban ci dija ci memarekan. Di Kediri di Tabanan. Ah, di Kediri Raja. Tabanan. Kediri Raja. Nyén iring ciné, Dok? Nyén kadén. Yé. Iring. Sing ngerti Calonarang ci. Oh, iring nih, aku makan bisa duri tuh. Tuh piring tuh. Ngene. Semua. Galar. Ya. Galar. Engkén. Di nawang ya ada nawang. Adi luang bungut ci ke engkén engkén Gusti ci ajak ci ngomong nih. Gusti. Oh, Gusti Aji. Yé, Gusti Aji nyén. Nyén. Oh, iya. Ratiana Patih Madri gelah. Wah, wah. Oh, Madri. Oh, Madri. Awak. Wadah bungut ci orang Madri, Madri ya. Eh, Rakriana Patih Madri. Rakriana Patih Madri tuh. Lah ya tuh medal. Oh, ya tuh medal ada. Sing. Orang ke medal itu artinya lengah ci. Ya tuh medal. Oh, Pak Madri nih. Oh, Pak Madri. Patih Madri. Patih Madri. Kéngkén apa ci matur sampai ning gelah? Wah, inggih Gusti Patih. Ah, Gusti Patih. Ah, Gusti. Aduh, ten bungut ci ngomong Gusti Patih gitu abad ci ya. Aja. Lah ya tuh medal. Aja. Nah, aja, aja, kéngkén tuh. Sing ngerti iki cara. Nggih, inggih, inggih. Saya ke cai. Aja. Inilah, inilah. Kali itu sing anak opak sini. Awak serempet jak ronton. Dini, dini laku, dini, dini. Sini ngandang gitu. Hop. Hal. Ya, ayo ke. Ya. Tumben nepuk Gusti Patih, Cokor Ratuné jeg makuték adi. Ratu durus. Ama widi widi. Gedé, aduh, engkén to maksud ci ya? Demen titiang nyingakin Ratu luwih prabawa. Bawa. Nggih. Bawa. Patut. Prabawa. Nggih. Men I Galar kéngkén, I Galar, I Pondal kéngkén tepuk cilah. Oh, tepuk saja-saja. Tepuk saja-saja to kéngkén. Isi langsé. Hah? Oh, né ben besik dini lima. Batis makuték, tepuk. Cekal kéto dadi cai natakin gelahné. Mana ki cara? Sajan jero polih negara aja. Gitu. Pang cara cang. Oke, oke. Bagus mawibawa gitu. Oh. Ki cai moto ajain. Bagus mawibawa. Oh, nyén ci ngorin to? Galar. Woi, Galar. Nggih. Eh, seken nak muani né. Nak lua usah duri sih. Woi! Sajan san jelema néné nak lua usah duri. Ampura, ampura, Gusti. Ampura, ampura. Oi, Pondal mara duag. Cé Pondal. Duh. Cai Pondal. Né mau pradut kan banci bungut gelah yang biasané nyé. Penasar kartala né natakin gelah lek-lek lemolé negara, lek Bangli. Iya, tiang Kirtili nika. Nah, yang penting semangat. Saya ke? Nggih. Aturang serahina. Lindungi cang berpikir. Yang mana sih berpikir? Ternyata Gusti Patih Madri kéné cara anak-anak. Maksud ci cara Adi anak-anak gitu. Adi nganggon pempes. Eh, kalau mau lengah nih, bos ngerti ci. Iya, dia macan ada anu medang rawan ci. Tapi dia Dia sing dia pempes nih, ada kancut. Oh, kancut nih. Oh. Kadén tiang kancutné kéné tuh. Nang bangun banci jaci dulu udah jak masilo tideng ci balik gelah toh. Tuh kancut ya neket itu. Ih, galar. Nggih. Ih, polar. Nggih. Ih. Siap selem. Dadah. Ih, galar. Ih, polar. Nggih. Ih. Siap selem. Siap selem orang ci. Usah nasi kita tinggal gelas. Sira. Ih, galar, ih, polar, ih. Shower. Saya nyangon nyiram di WC ya, Sandro. Napi? Ih, cedok. Cedok. Nggih. Luar biasa semangat ci, dah lu ngatur raya. Nggih. Luar biasa. Termasuk sekel gong. Patut tuh. Tabuh gelah luar biasa. Luar biasa. Nggih. Ini depan gelah. Patut. Tanggap ya Prajani. Nggih. Era ner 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 mara pesu dulu. Prajani mah pada yang gambaran ya. Iya lakon tukang klentuk, yuk ajak yuk megaé yuk. Megaé. Yuk, tukang klentuk. Ah. Tadi megaé yuk. Yuk, megaé, yuk, tukang klentuk. Yuk. Tumben ninggal Gusti Patih ngajak megaé. Yuk, dek, dek. Oh, dah, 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 dikasih gamelannya, dah. Nah, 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 nah. Sila bukalu di banjaré, uli ja, uli ja karedekane, sakedang suka mapalu. Hei, hei, ah, hei, ah, hei. Sila di banjaré, uli ja, uli ja karedekane, sakedang suka mapalu. Hei, ah, hei, ah, hei. Ci, main pas, kok gitu. Main ke cara pang pas. Nah, nah, gemal naik. Iya, iya, megaé. Ting, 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 ting. Semangat. Adi lagu But Semangat. Men Gusti Patih kéto sa. Né lagu But Semangat, bungutné pecah-pecah, batisné belah-belah. Melia. Apa orang kita? Apa orang kita? Yang sabar, Bu, yang sabar, Bu. Niki Gusti Patih tiang memang kénten. Né lagu But Semangat, konyang ajak meliah. Batisné belah-belah. Konyang ajak kencang. Meliah. Noh. Lambéné pecah-pecah, batisné belah-belah. Eh, dok, aé pedalem. Dok, pedalem, eh, gelah. Oh, dok, pedalem. Oh, iya, dia siksa dah, dia. Gelah, iya, gelah, nang udah sayang, ada yang ngomong, nenek. Né lagu But Semangat. Lambéné pecah-pecah, batisné belah-belah. Coba, nah. Ini gelahné sautin jadi bisa ya, Ci? Ji. Yuk. Nggih. Tanjung Pinang tepi laut. Prok, prok, prok. Siapa suka boleh ikut. Prok, prok, prok. Ini rambut, ini mulut, ini janggut, ini perut, di bawah perut. Ada belut. Wah. Ini pura, ini pura, ini macam-macam, Ci. Ini orang di Semunyi. Jorok-jorok, itu saat ya. Ada jorok. Hei, Gusti Patih, dija ada belut jorok. Ya jorok sing dadi ajang. Belut kan biasa binatang. Ada ya unduk joh saja, ini rambut, ini mulut, ini janggut, ini perut. Ada hubungannya ke belut. Kan pang nyaut. Pang nyaut, artinya anggota badan ini, pang tawang. Cuman. Nah, cuman. Tanjung Pinang tepi laut, siapa suka boleh ikut. Ini rambut, ini mulut, ini janggut, ini perut, di bawah perut. Sudah mengkerut. Dingin, dingin. Sudah. Sudah. Takon apa orang sing mengkerut? Ini kamban, tuh. Mau peludut, peludut. Apa peludut? Tuh, mau peludut. Ini jangan ngaé-ngaé, dia ada yang ada benar. Ini rambut, ini mulut, ini janggut, ini perut, di bawah perut. Wénten napi? Angut-angut. Ini angut-angut. Ada lutut. Oh, lutut. Lutut. Berarti di bawah perut langsung lutut kéné berarti. Ci pang sing jorok maksud gelah, yén orang ci ada belut sing jorok ada ané. Kan wénten jorok. Yén orang ci apa angut-angut, ning gelah matakon apa angut-angut? Niki, oh. Kan kanca tiangé angut-angut. Ini rambut, ini mulut, ini janggut, ini perut, di belakang perut. Apa dong? Awak ngentut. Hei, hei. Né lagu But Semangat, lambéné pecah-pecah, batisé belah-belah. Niki Gusti Patih, umur buaya. Ci nyacar jelema. Eh, dua ci inget pan ci bungut ci mokbok ke sini di kepala kepatiannya. Hah? Tiang pedidi. Inget pan ci tidak diparakan yang sewa. Dia ngajih ci ini, dia ci mang gajih. Aja. Wah, aja, ingat, ingat nih, Bo. Ngadang Donald. Iya. Sing wakil mang gajahnya, Mas. Né lagu But Semangat. Negara. Bibirné pecah-pecah. Denpasar. Nyén Denpasar. Lar. Eh, terdumen biasa nak bondres ajak ngedum satu pulas. Niki Gusti Patih sirep. Ajak ngedum nama. Sing gitu. Sing tawang ci nak dingin-dingin. Nggih. Dados galak nyi ngaji. Wih, nyi ngaji, ngaji, nyi ngaji. Nggih, ampura. Deng, deng, nggih, deng. Oh, yang bon, bon. Tuh cewek pekerja keras ada nih, Donald. Ada gitu. Sun ngajang batu sabina mambu. Eh, semir tuh ada lengah. Ini rambut ini. Di bawah perut ada perkutut. Lemah sing ada beres, tidak jiblung itu. Aduh. Cerakan irama ketiga. Siap, jangan cing. Kada jangan kerauhan. Tiba-tiba ceraka. Lagi aratu, aratu, Gusti Patih. Wénten kegaduhan titiang sakadi wau, boya ja sangkaning titiang purun pramada, nika anggén titiang tatak bakti-bakti ring linggih Palungguh Gusti. Napi wénten sungsut ring kayun durus baos, Sang Ratu? Wah, nak baos gelah, nak ada kawan. Durus, durus. Matur tekén niki kaulan Gustiné sareng tetiga. Tadi keras mainan. Ada rambut agak berbeda. Gus Wud, dedane tuh Gus Wud. Nas mepelut. Bawas nyerarungu jani. Nah, Paman, buka ajat lu di nuangsan nyan baos manirané. Napi-napi nika durus teleng pawecana marang tetiga para kadruéné. Ri sasukan. Ana bicara. Ngempul. Wangsulan biaran mali. Mémé Déwa Ratu lah. Inggih. Sing ngerti awak pun artinya. Kadén cerita. Éling dané ring wicarané daweg ngwangsulang minakadi panglamarné I Diah Ratna Mengali pinaka sutaning Diah Waluna Tenggiran. Jagat rem-remang res-resen. Ulian ke lantas nyen Paman. Adoné lantas ini di jagat Kediri kadi rasa remrem. Wah, guminé becik konyang musibah ini. Serata jani kudiang ireng bangun daya. Ratu Palungguh Gusti, lugrayang titiang minakadi prasangga purun murunang déwék matur ring papadan Palungguh Gusti. Boya ja sangkaning nasikin segara nanging ini Ratuné sampun matangi. Menawa titiang polih ngwacén ring sahananing buku-bukuné, lontar-lontaré. Yaning wénten guminé kena banjir, ngiring ka tongos tegehé malaib. Bener. Yan wénten guminé kena linuh, ngiring ka tongos linggahé malaib. Yan guminé kena grubug kadi mangkin, tan wénten tios ka Sang Hyang Agama ring Ida Betara patut nunas ica ngiring ka Kahyangan Dalem. Oh, ka Kahyangan Dalem do benang saja cai da cuut cemicana. Jani lan kéné. Tangkil kemo ka Kahyangan Dalem. Inggih. Ya. Titiang ngiring. Berjalan. Inggih, titiang ngiring sapamargan Palungguh Gusti. Ya, kita cerah ketika jua dan Terus, pamargi. Kahyangan Dalem. Nunas lugra titiang dané Gusti dados majanggelan pamargi wénten napi niki. Yén mara teka di Jawa Purun, Gusti. Ada alus kali jani dong nyén mabanten kali jani di Kahyangan Dalem. Nika né majiket selem ngroko tu. Wan, nyén mabanten. Adi rai, lautang-lautang dabdab adi rai. Kamu ke pura, selem ke pura. Inggih, terus. Jadi semelincer nih. Hah? Semelincer nih, Ci. Masih dini tembus. Lalu, Ci. Aduh. Ya. Ada lubak liu sana. Kan orang ini lubak. Eh, ini bukan lubak. Apa? Dongkang. Ada londo video. Ya, ya, pasti kunci ora dongkang tuh. Nyi ora dongkang. Nyi ora dongkang tuh, apa? Nyi ora dongkang. Eh, aduh, Derai. Aduh, Derai. Aduh, né anggo ada jelema antik adané. Ah, luar biasa. Toleh adi ada jelema songjit ngerti malu. Songjit ngawang-ngawakin sing nawang apa? Apa tuh? Eh, ini dalam bahasa Jepang ada fungsi. Bahasa tuh. Ini sing nawang apa nih? Adi ada nak kéné-kéné dini adi. Ternyata ada nyamuk uling. Uling hijau. Oh, uli Negara di jalan rumah Iba. Uli di Pemedilan kal kéngkén, Ba. Oh. Uli di Negara dong Pemedilan. Yé, sing tawang, uli Penyaringan. Penyaringan téh yo. Awang-awang geng Penyaringan téh, awak Pemedilan ada warung.